complete our learning. So we'll start with Shanti Mantra, little bit of practice, then the news set for today. सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। 8th ध्यान श्लोक। चन्द्राननं चतुर्बाहुं श्रीवत्साङ्कितवक्षसं रुक्मिणी सत्यभामाभ्यां सहितं कृष्णमाश्रये। फलश्रुति 2 to 12 together. Give me a moment. Okay. य इदं शृणुयान् नित्यं यश्चापि परिकीर्तयेत् नाशुभं प्राप्नुयात् किञ्चित् सोमुत्रेह च मानवः। वेदान्तगो ब्राह्मणः स्यात् क्षत्रियो विजयी भवेत् वैश्यो धनसमृद्धः स्यात् शूद्रः सुखमवाप्नुयात् धर्मार्थी प्राप्नुयात् धर्ममर्थार्थी चार्थमाप्नुयात् कामानवाप्नुयात् कामी प्रजार्थी प्राप्नुयात् प्रजाम् भक्तिमान् यः सदोत्थाय शुचिस्तत्कतमानसः सहस्रं वासुदेवस्य नाम्नामेतत् प्रकीर्तयेत् यशः प्राप्नोति विपुलं ज्ञाति प्राधान्यमेव च अचलां श्रियमाप्नोति श्रेयः प्राप्नोत्यनुत्तमम् न भयं क्वचिदाप्नोति वीर्यं तेजश्च विन्दति भवत्यरोगोद्युतिमान् बलरूपगुणान्वितः रोगार्तो मुच्यते रोगात् बद्धो मुच्येत बन्धनात् भयान्मुच्येत भीतस्तु मुच्येतापन्न आपदः दुर्गाण्यतितरत्याशु पुरुषः पुरुषोत्तमम् स्तुवन्नाम सहस्रेण नित्यं भक्तिसमन्वितः वासुदेवाश्रयो मर्त्यो वासुदेवपरायणः सर्वपापविशुद्धात्मा याति ब्रह्म सनातनम् न वासुदेवभक्तानामशुभं विद्यते क्वचित् जन्म मृत्युजरा व्याधि भयं नैवोपजायते इमं स्तवमधीयानः श्रद्धा भक्तिसमन्वितः युज्येतात्मसुखक्षान्तिः श्रीधृतिस्मृतिकीर्तिभिः। 13th श्लोक। फलश्रुति न क्रोधो मा प्रणध न च मात्सर्यं मात् फलंतत सर्यं सर्यन् सॉरी न for the अनुस्वर मात्सर्यन् न लोभो नाशुभा नाशुभा महाप्रणभ दीर्घ
ना शुभा मतिः, short a visarga. Bhavanti krita, complete the. Punyanam, for anuswara. Bhaktanam purushottame, bhaktanam purushot goes till halantata, then complete the purushottame. न क्रोधो न च मात्सर्यम्, न क्रोधो न च मात्सर्यन् न क्रोधो न च मात्सर्यन्, न क्रोधो न च मात्सर्यन् न लोभो नाशुभा मतिः, न लोभो नाशुभा मतिः न लोभो नाशुभा मतिः, न लोभो नाशुभा मतिः न क्रोधो न च मात्सर्यन्न लोभो नाशुभा मतिः, न क्रोधो न च मात्सर्यन्न लोभो नाशुभा मतिः भवन्ति कृतपुण्यानाम्, भवन्ति कृतपुण्यानाम् भवन्ति कृतपुण्यानाम्, भवन्ति कृतपुण्यानाम् भक्तानां पुरुषोत्तमे, भक्तानां पुरुषोत्तमे भक्तानां पुरुषोत्तमे, भक्तानां पुरुषोत्तमे भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां पुरुषोत्तमे, भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां पुरुषोत्तमे together complete shloka. न क्रोधो न च मात्सर्यन्न लोभो नाशुभा मतिः, भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां पुरुषोत्तमे. 14th shloka. Dyaus, the soft sound, the ear, halanta the ear, and then au, double o matra, dyau, and then halanta sa for visarga. Dyaus only till the visarga, then sa comes again, complete sa now. Dyaus sa chandrarka, sa chandrar goes till the halatara that comes in between here, then complete ka, chandrarka, take it together. Dyaus sa chandrarka nakshatra, nakshatra. खंदिशो न for anuswara, खंदिशो भूर्महो दधिः, भूर दीर्घ उकार अलंतर महो दधि, not dadi and not dahi, meaning is dahi but dadhi, alpa prana da, then mahaprana dha, dadhi short e visarga, महो दधिः. वासुदेवस्य complete here, वीर्येण complete na, विधृतानि, विधृत महाप्रणध रे, विधृतानि शॉर्ट की, महात्मनः, महात्मन बोथ कंप्लीट मन, देन विसर्ग महात्मनः. द्यौस चंद्रार्क नक्षत्रा, द्यौस चन्द्रार्कनक्षत्रा द्यौस चंद्रार्क नक्षत्रा, द्यौस चन्द्रार्कनक्षत्रा खंदिशो भूर्महो दधिः, खन्दिशो भूर्महो दधिः खंदिशो भूर्महो दधिः, खन्दिशो भूर्महो दधिः द्यौस चंद्रार्क नक्षत्रा, खंदिशो भूर्महो दधिः. द्यौस चन्द्रार्कनक्षत्रा
यत्राखन्दिशो भूर्महो दधिः वासुदेवस्य वीर्येण वासुदेवस्य वीर्येण वासुदेवस्य वीर्येण वासुदेवस्य वीर्येण विधृतानि महात्मनः विधृतानि महात्मनः विधृतानि महात्मनः विधृतानि महात्मनः वासुदेवस्य वीर्येण विधृतानि महात्मनः वासुदेवस्य वीर्येण विधृतानि महात्मनः Together. द्यौश्चन्द्रार्कनक्षत्राखन्दिशो भूर्महो दधिः वासुदेवस्य वीर्येण विधृतानि महात्मनः 15th shloka. Sasura Sura. See, lot of sirs. So just see left to right. Sasura, one part. Sura, second. Gandharvam. Sasura Sura Gandharvam. One word comes together. Sayaksho Raga Rakshasam. Sayaksho Raga, not Rag, Raga, complete Ga. Rakshasam, ending with Halantama. And here also not Rakshas. Rakshasa completes a and then Halantama. When we take it together, very limited scope for error. Rakshasam. Jagadvashe, Jagad goes till Halantata, then Vashe complete va. Varta Tedang, Varta complete the. Tedang nasal nga for Anuswara. Krishnasya Sacharacharam, Sacharacharam. Here also Halantama ending. Sasura Gandharvam ससुरासुर गन्धर्वं ससुरासुर गन्धर्वं ससुरासुर गन्धर्वं सयक्षोरगराक्षसं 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 ससुरासुर गन्धर्वं सयक्षोरगराक्षसं ससुरासुर गन्धर्वं सयक्षोरगराक्षसं जगद्वशे वर्ततेदं जगद्वशे वर्ततेदं जगद्वशे वर्ततेदं जगद्वशे वर्ततेदं कृष्णस्य सचराचरम् कृष्णस्य सचराचरम् कृष्णस्य सचराचरम् कृष्णस्य सचराचरम् जगद्वशे वर्ततेदं कृष्णस्य सचराचरम् जगद्वशे वर्ततेदं कृष्णस्य सचराचरम् Together. ससुरासुरगन्धर्वं सयक्षोरगराक्षसं जगद्वशे वर्ततेदं कृष्णस्य सचराचरम् 16th shloka. Indriyani with short e, not indriyani, indriyani. Mano buddhis Alantasa for Visarga. Satwan, 2/3, Satwan. Satwan Tejo Balan Dhritihi. Dhriti, Mahapranatha. Dhriti, short E. Visarga. Vasudevatma. Vasudevatma, complete ma.
Kanyahuhu. Vasudevatmakanyahuhu. Visarga followed by ksha. You've seen this a few times earlier. Visarga remains as visarga, pronounced as visarga, and the rhyme will match the preceding vowel. Kanyahuhu. Kshetrang kshetrajna. So then a slight pause, although we don't stop in the style that we are chanting here. This is the end of the quarter. A pause here is easier than other places. Kshetrang, nasal nga for anuswar here. Kshetrajna. Kshetrang kshetrajna. Complete nya. Eva cha. Eva, not ev. Eva cha. Kshetrang kshetrajna eva cha. Indriyani manobuddhis. Indriyani manobuddhis. Indriyani manobuddhis. Indriyani manobuddhis. Sattvam tejo balam dhritihi. Sattvam tejo balam dhritihi. Sattvam tejo balam dhritihi. Sattvam tejo balam dhritihi. Indriyani manobuddhis. Sattvam tejo balam dhritihi. Indriyani manobuddhis. Sattvam tejo balam dhritihi. Vasudevatmakanyahuhu. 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 Kshetrang kshetrajna eva cha. Kshetrang kshetrajna eva cha. Kshetrang kshetrajna eva cha. Kshetrang kshetrajna eva cha. Vasudevatmakanyahuhu. Kshetrang kshetrajna eva cha. Vasudevatmakanyahuhu. Kshetrang kshetrajna eva cha. Together. Indriyani manobuddhis. Sattvam tejo balam dhritihi. Vasudevatmakanyahuhu. Kshetrang kshetrajna eva cha. 17th shloka. Sarvaga manamacharaf. Sarvagamana, one part, or sarvaga. Take it till complete first. Mana macharaf. Sarvagamanam, actual word breakup. Acharaf, two words here. Prathamam parikalpate. Pratha pranatha. Parikalpate. Achara, complete, not achar. Achara prabhavo dharmo. Achara prabhavo dharmo. Dharmasya prabhurachyutah. Dharmasya prabhurachyutah. Prabhur till halantara and then achyutah, two parts coming together. Prabhurachyutah. Dharmasya prabhurachyutah. Visarga at the end. Sarvagamanaamacharaf. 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 Prathamam parikalpate. Prathamam parikalpate. Prathamam parikalpate. Prathamam parikalpate. Sarvagamanaamacharaf. Prathamam parikalpate. Prathamam parikalpate.
सर्वागमानामाचारः प्रथमं परिकल्पते आचारप्रभवो धर्मो आचारप्रभवो धर्मो आचारप्रभवो धर्मो आचारप्रभवो धर्मो धर्मस्य प्रभुरच्युतः धर्मस्य प्रभुरच्युतः धर्मस्य प्रभुरच्युतः धर्मस्य प्रभुरच्युतः आचारप्रभवो धर्मो धर्मस्य प्रभुरच्युतः आचारप्रभवो धर्मो धर्मस्य प्रभुरच्युतः Together. सर्वागमानामाचारः प्रथमं परिकल्पते आचारप्रभवो धर्मो धर्मस्य प्रभुरच्युतः 18th shloka Rishayaf Risha complete sha Rishayaf half like sound for visarga Rishayaf Pitaro Deva Mahabhutani Bhutani ends with short e Dhatavaha Dhata complete the complete word Dhatavaha Jangama Jangaman Chedan Janga goes till ga complete ga then add the ma Jangama similar word then instead of dirgha makara rasva and anuswara comes Jangama Jangaman nasal nya for anuswara chedan here also nasal yeah che the are both complete here che is okay the is complete Jangama Jangaman chedan Jagan Narayanodbhavam Jagan two nas here first part goes till halantana Jagan Narayanod goes till halanta the Bhavam Mahaprana bha complete Bhavam halanta ending Jagannarayanodbhavam Rishayaf Pitaro Deva ऋषयः पितरो देवा Rishayaf Pitaro Deva ऋषयः पितरो देवा Mahabhutani Dhatavaha महाभूतानि धातवः Mahabhutani Dhatavaha महाभूतानि धातवः Rishayaf Pitaro Deva Mahabhutani Dhatavaha ऋषयः पितरो देवा महाभूतानि धातवः Jangama Jangamanchedan जङ्गमाजङ्गमञ्चेदन् Jangama Jangamanchedan जङ्गमाजङ्गमञ्चेदन् Jagannarayanodbhavam जगन्नारायणोद्भवम् Jagannarayanodbhavam जगन्नारायणोद्भवम् Jangama Jangamanchedan Jagannarayanodbhavam जङ्गमाजङ्गमञ्चेदन् जगन्नारायणोद्भवम् Together Rishayaf Pitaro Deva Mahabhutani Dhatavaha Jangama Jangamanchedan
चेदं जगन्नारायणोद्भवम्. 19th shloka. Yogo jnanan na faranswara tatha sankhyam sankhya sa then nasal nga then halanta kha sankhya ends with the complete ya sound. Then anuswara here gets a nasal va sound. Sankhyam vidyash halanta sha for visarga. Vidya again there is a soft sound, should not become vidya. Even though in English, a lot of us may write it as vidhya, there is no Mahaprana sound here. Vidya, appropriate spelling according to the way it should be pronounced is vidya. Vidyash, alantasha for visarga. Shilpadi karmacha, karma, complete ma, karmacha. Vedash, alantasha. Shastrani, shastra, not shastra. Here it's actually tra. See 2 lines here. Shastrani. Vedas Shastrani Vijnanam. Postal Halantama Vijnanam. Then the A that remains becomes the beginning of the next part. Etat Sarvan Janardanat. Etat till Halantata. Sarvan nasal near. Janardanat. Not Janard. Janarda. Complete the Janardanat ends with Halantata. Yogo jnanan tatha sankhyaಂ. योगो ज्ञानं तथा सांख्यं. Yogo jnanan tatha sankhyaಂ. योगो ज्ञानं तथा सांख्यं. Vidya shilpadi karma cha. विद्या शिल्पादि कर्म च. Vidya shilpadi karma cha. विद्या शिल्पादि कर्म च. Yogo jnanan tatha sankhyaಂ. Vidya shilpadi karma cha. योगो ज्ञानं तथा सांख्यं. विद्या शिल्पादि कर्म च. वेदाशास्त्राणि विज्ञानम्. वेदाशास्त्राणि विज्ञानम्. वेदाशास्त्राणि विज्ञानम्. वेदाशास्त्राणि विज्ञानम्. एतत् सर्वं जनार्दनात्. एतत् सर्वं जनार्दनात्. एतत् सर्वं जनार्दनात्. एतत् सर्वं जनार्दनात्. Now this word Vijnanam etat sarvan is one word. If we split it by quarter, then we do it the way we just did it. But when we do the complete line together, following the convention of not taking a pause at the end of the quarter, this whole thing will come together. Vedaशास्त्राणि विज्ञानमेतत् सर्वं जनार्दनात्. वेदाशास्त्राणि विज्ञानमेतत् सर्वं जनार्दनात्. Together, complete shloka. Yogo jnanan tatha sankhyaಂ. Vidya shilpadi karma cha. Vedaशास्त्राणि विज्ञानमेतत् सर्वं जनार्दनात्. 20th shloka. Eko Vishnur alantara. Mahat bhutam. Mahat goes till halantada. Then bhutam. Prathag. Pra Mahapranatha. Prathag goes till halantaga. First part. Bhutanya goes till ya. Bhutanya. Halantana complete ya. Prathag bhutanya nekashaha. Nekasha complete letters. Visarga nekashaha. Trin lokan.
Okay, something to note here. This should be a Chandra Bindu. If it is only an Anuswara, just take this note because this will denote only a nasal sound, not another la to be added because two la's are already given here. 3 is Dirgha, then nasal la, and then Lokan. Trilokan is how it goes. Trilokan Vyapya, complete here. Bhutatma Bhunkte. Bhung nasal, then halanta ka, then ta with a matra. So this a matra goes all the way here with the ta. If it's too difficult to understand, just go by the English pronunciation. Note the nasal that's there. Bhunkte Vishwabhugavyayah. Vishwabhugavyayah or Vishwabhug will go till halantaga avyayah. Avyaya complete, then visarga. Vishwabhugavyayah is one word, comes together, but this is the actual word breakup. Vishwabhugavyayah. Eko Vishnurmahadbhutam. एको विष्णुर्महद्भूतम् Eko Vishnurmahadbhutam. एको विष्णुर्महद्भूतम् पृथक् भूतान्यनेकशः. पृथग् भूतान्यनेकशः पृथक् भूतान्यनेकशः. पृथग् भूतान्यनेकशः एको विष्णुर्महद्भूतं पृथक् भूतान्यनेकशः. एको विष्णुर्महद्भूतं पृथग् भूतान्यनेकशः त्रीन् लोकान् व्याप्य भूतात्मा. त्रीन् लोकान् व्याप्य भूतात्मा त्रीन् लोकान् व्याप्य भूतात्मा. त्रीन् लोकान् व्याप्य भूतात्मा भुङ्क्ते विश्वभुगव्ययः. भुङ्क्ते विश्वभुगव्ययः भुङ्क्ते विश्वभुगव्ययः. भुङ्क्ते विश्वभुगव्ययः त्रीन् लोकान् व्याप्य भूतात्मा. भुङ्क्ते विश्वभुगव्ययः. त्रीन् लोकान् व्याप्य भूतात्मा भुङ्क्ते विश्वभुगव्ययः Together, complete shloka. एको विष्णुर्महद्भूतं पृथक् भूतान्यनेकशः. त्रीन् लोकान् व्याप्य भूतात्मा. भुङ्क्ते विश्वभुगव्ययः. 21. Imam stavam bhagavato. Bhaga, not bhagavato. Bhaga, complete ka. Bhagavato Vishnor alantara vyasena, not vyasen. Vyasena, complete na. Kirtitam Vishnor vyasena kirtitam. Kirti then alantara, then shortikara. Kirti tam alantam ending. Pathedya, soft sound, dya, pathedya, before that is mahaprana tha. Pathedya icched purushash. Icched, mahaprana cha, then halanta ta. Icched, one part. Purushash. Pathedya icched purushash. Shreyaf praptum sukhani cha. Half for like sound. Shreyaf praptum, sorry, ma for anuswara. Sukhani, mahaprana kha, dirgha. Sukhani, short e, cha. Sukhani cha, minimal gap in between. Imam stavam bhagavato. इमं स्तवं भगवतो
इमं स्तवं भगवतो इमं स्तवं भगवतो विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् इमं स्तवं भगवतो विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् इमं स्तवं भगवतो विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् पठेद्य इच्छेत् पुरुषः पठेद्य इच्छेत् पुरुषस् पठेद्य इच्छेत् पुरुषः पठेद्य इच्छेत् पुरुषः We'll do this once more, just so we are clear about the pronunciations. Patedya icchet purushash. पठेद्य इच्छेत् पुरुषः Shreyah praptum sukhani cha. श्रेयः प्राप्तुं सुखानि च Shreyah praptum sukhani cha. श्रेयः प्राप्तुं सुखानि च Patedya icchet purushash shreyah praptum sukhani cha. पठेद्य इच्छेत् पुरुषः श्रेयः प्राप्तुं सुखानि च Together. इमं स्तवं भगवतो विष्णोर्व्यासेन कीर्तितम् पठेद्य इच्छेत् पुरुषः श्रेयः प्राप्तुं सुखानि च 22nd श्लोक विश्वेश्वरमजं देवं जगतः प्रभुमव्ययम् विश्वेश till halantasha Varamajan na for anuswara Devan nasal near Jagataf Alantapha Prabhum Avyayam Alantam ending Bhajanti ye Pushka Rakshan Pushka complete ka Rakshan na for anuswara Nate Yanti short e Yanti Parabhavam Parabhava both are complete letters Alantama at the end Parabhavam. And then this part gets repeated. Nate yanti parabhavam om nama iti. Not nam, nama. And there is no visarga here. This is not namaha. Om nama iti. Vishveshwaramajam devan. विश्वेश्वरमजं देवन् Vishveshwaramajam devan. विश्वेश्वरमजं देवन् Jagataf prabhumavyayam. जगतः प्रभुमव्ययम् Jagataf prabhumavyayam. जगतः प्रभुमव्ययम् Two ways to split this last word. Prabhu and mavyayam is a simple way from understanding the easy way to pronounce it. Or the actual word, if you are able to get that better, prabhum will go till halantama, then avyayam. Just that bha, ma, when they come together, that mix up sometimes happens. So, understand it both ways, should be okay. Vishveshwaramajam devan jagatah prabhumavyayam. विश्वेश्वरमजं देवं जगतः प्रभुमव्ययम् Bhajanti ye pushkarakshan. भजन्ति ये पुष्कराक्षन् Bhajanti ye pushkarakshan. भजन्ति ये पुष्कराक्षन् Nate yanti parabhavam.
न ते यान्ति पराभवम् न ते यान्ति पराभवम् न ते यान्ति पराभवम् भजन्ति ये पुष्कराक्षन्न ते यान्ति पराभवम् भजन्ति ये पुष्कराक्षन्न ते यान्ति पराभवम् न ते यान्ति पराभवमों नम इति न ते यान्ति पराभवमों नम इति Together, complete shloka. विश्वेश्वरमजं देवं जगतः प्रभुमव्ययम् भजन्ति ये पुष्कराक्षन्न ते यान्ति पराभवम् न ते यान्ति पराभवमों नम इति. Okay, there's one more for today. Arjuna uvacha. Arjuna, complete na, not Arjun. Arjuna uvacha, complete cha. Padma patra, Padma, complete ma. Patra, Vishalaksha, Padmanabha. Padma, again, same thing. Nabha, Mahapranabha. Surottama, Surot, till halantata, then complete the. Surottama, complete ma. Bhaktana manuraktanan. Bhaktana manuraktanan. Na for Anuswara. Simple breakup. Or Bhaktanam, we'll go till Halantama. First part, actual word breakup. Then Anuraktanan, second part. Bhaktanam Anuraktanan Trata Bhava, complete va, Bhava Janardana. Again here, complete na, not Janardan, Janardana. Arjuna Uvacha. अर्जुन उवाच पद्मपत्रविशालाक्ष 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 पद्मनाभसुरोत्तम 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 पद्मपत्रविशालाक्ष पद्मनाभसुरोत्तम पद्मपत्रविशालाक्ष पद्मनाभसुरोत्तम भक्तानामनुरक्तानां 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 त्राता भवजनार्दन त्राता भवजनार्दन त्राता भवजनार्दन त्राता भवजनार्दन भक्तानामनुरक्तानां त्राता भवजनार्दन भक्तानामनुरक्तानां त्राता भवजनार्दन. Complete shloka. Arjuna uvacha Padmapatra Padmanabhasurottama Bhaktanamanuraktanaं Trata Bhavajanardana. Alright, we'll practice this part. Now only the last set remains, 10 shlokas and one closing part. So please practice everything else and then we'll complete this in the next session on Wednesday. Then we'll meet for Guru Purnima celebration, offering whatever we have learnt as a grace of Bhagwan back to Bhagwan himself through the Guru Parampara on Thursday. 13 shloka onwards together.
न क्रोधो न च मात्सर्यं न लोभो नाशुभा मतिः भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां पुरुषोत्तमे द्यौः स चन्द्रार्कनक्षत्राखन्दिशो भूर्महोदधिः वासुदेवस्य वीर्येण विधृतानि महात्मनः ससुरासुरगन्धर्वं स यक्षोरगराक्षसम् जगद्वशे वर्ततेदं कृष्णस्य सचराचरम् इन्द्रियाणि मनोबुद्धिः सत्त्वं तेजो बलं धृतिः वासुदेवात्मकान्याहुः क्षेत्रं क्षेत्रज्ञ एव च सर्वागमानामाचारः प्रथमं परिकल्पते आचारप्रभवो धर्मो धर्मस्य प्रभुरच्युतः ऋषयः पितरो देवा महाभूतानि धातवः जङ्गमाजङ्गमं चेदं जगन्नारायणोद्भवम्